menyenangkan hati Tuhan. Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu, dohot dame na sian Debata Amanta, dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hamu dongan sahaporseaon, tabege ma hata ni Debata, na gabe barita na uli di hita, i ma laho mangula angka ulaonta sadari on, na tarsurat di Pangungkapon 2 ayat 10b. Sai burju ma ho rasik rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan i. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. I do sahatna. Judul ni turpukta on, burju ma ho rasik rasa ro ajal ni hasiangan on. Burju ma ho rasik rasa mate. Setia sampai akhir. Sada panindangion ni haporseaonta, jala sada na nihalomohon ni donganta tu sian hita, i ma pangalaho na setia. Pangalaho na burju. Pangalaho yang konsekuen, setia sampai mati. Apa yang dia ucapkan, apa yang dia katakan, dia berpegang dan setia kepada Kristus. Salah satu yang mau dikatakan oleh Johannes kepada jemaat di pelayanan ketika Yohanes di Pulau Patmos, kepada gereja mula-mula, dia mau berkata supaya mereka setia, burju, setia sampai akhir, sampai hari kedatangan Kristus yang kedua kalinya, agar mereka jangan pernah menduakan Tuhan. Asa unang gabe mardua roha, asa unang mardua haporseaon, unang marlaok, unang mura-mura dipalindak-lindak portibi on. Boi do halak mura marbalik, boi do halak mura maninggalhon Debata, alani ndang setia mangihuthon Kristus. Ndang burju ibana, alani aha? Ala diida ibana paet, ala diida ibana tung mansai godang angka hamaolon-hamaolon. Alani boi do rasa kesetiaan itu menjadi luntur, rasa kesetiaan itu menghilang dari diri kita ketika diperhadapkan dengan situasi yang sulit, ketika diperhadapkan dengan berbagai macam penderitaan. Dan ketika itu juga bisa segala perkara-perkara yang begitu susah dalam hidup kita, alani gabe ndang hot hita di hatanta, ndang setia hita tu Debata. Alani dipaingot do sian hita asa setia, ya jika ya, tidak jika tidak. Asa unang mardua roha hita. Ai halak na mardua roha ndang sonang i di bagasan ngoluna. Dan Tuhan juga mengingatkan itu kepada kita. Ndang dihalomohon Debata halak na mardua roha. Karena engkau adalah suang-suang kuku, maka engkau akan Saya muntahkan. Halak na mardua roha ndang sonang i, ala ndang haru-haru so mohop, haru-haru so ngali, alani diutahon Debata. Laos i do na nidohonna tu hita di bagasan ngolunta on. Asa burju hita, asa setia dalam hal perkara apapun. Asa setia hita nang di janjinta, setia hita di hatanta, setia hita nang di ngolunta. Rasa kesetiaan itulah rasa yang sangat berharga dan betul-betul yang Tuhan inginkan dari orang percaya. Kesetiaan itulah mutiara dalam hidupmu. Kesetiaan, haburjuonta i do i ma na manongtong ro di saleleng-lelengna, i do jambarta. Alani halak na manongtong i do badanna i, Tuhan akan mengaruniakan. Halak na manongtong di bagasan haburjuonna, dung i jaloon ibana ma tumpal hangoluan. Tu angka na mangkamonangkon i do, tu angka na setia i do, tu angka na hot di aturan, hot di Kristus, hot di Tuhanta, hot di haporseaon do dilehon tumpal hangoluan. Alani asa ese sama hita, setia sampai akhir. Ndang sihombing siopat ama, daong. Alai na nidokna setia sampai akhir mau menyatakan kepada kita, perkara apapun, persoalan apapun, naeng ma hita i ma burju rasa ro ajal di hasiangan on, rasi rasa mate, dung i lehon Debata ma tumpal hangoluan di hita. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite hataM, asa setia hami manongtong ro di saleleng ni lelengna. Amen.